Dir Dammen, Dir Hären, Merci, datt Der bei menger Emissioun Luxdico.lu ageschalt hutt. Mäin Numm ass Lulling Jérôme an ech sinn den Auteur vum Dictionnaire Luxdico, deen ech 2003 zesumme mam Här Schanen entwéckelt hunn. De Mäerz 2007 war en aussergewéinleche Mount fir eise Luxdico. Virop de Besuch vun eisem Groussherzog Henri an eiser Groussherzogin Maria Teresa, déi den 22. Mäerz 2007 d'Universitéit Namouer besiche koumen. Well ech zënter 2004 op dëser Universitéit Lëtzebuergeschcourse ginn, ronn 30 Stonne pro Joer, gouf ech eisem Groussherzog bei enger Receptioun virgestallt a bei där Geleeënheet krut hien an de Roi Albert och een Exemplaire vun eisem Luxdico geschenkt, dee mer 2005 zesumme mat de Presses universitaires de Namur als Buch publizéiert haten. An dat alles a Präsenz vun der Madame Modert, Secrétaire d'État à la Culture, à l'Enseignement supérieur et à la Recherche, dee Ministère also, deen eis 2002 net gehollef hat, fir eise Projet Luxdico op d'Been ze stellen a mech an de Projet Cortina einfach fale gelooss hat. An eisem Gespréich huet de Grand-Duc mer och gesot, datt méi Reklamm fir d'Lëtzebuergescht an de franséischsproochege Länner misst gemaach ginn. An ech sot, Jo, Monseigneur, Dir hutt Recht, mä dat ass guer net esou einfach. Meeschtens ginn déi wëssenschaftlech Aarbechten iwwer d'Lëtzebuergescht aus de franséischsproochege Länner nämlech einfach ignoréiert. Nëmme wat aus den däitsch oder engleschsproochege Länner kënnt, gëllt als wëssenschaftlech relevant. Wat wierklech schued ass, well mer sinn eis jo eens, datt wann d'Lëtzebuergescht och als Integratiounssprooch soll funktionéieren, dann däerf eis Sprooch net nëmme par rapport zum Däitschen definéiert ginn, mee eben och par rapport zum Franséischen. Hei zu Lëtzebuerg schéngt dat awer weider keen z'intresséieren. An engem Revue-Artikel vum 31. Mäerz 2007 kann een zum Beispill noliesen, datt op der Universitéit Namouer zënter einigen Monaten die Luxemburger Sprache gelehrt wird. Déi selwecht Informatioun stoung och esou um Site vum Wort Online. Dobäi gëtt et déi Course schonns zënter 2003, a well ech säit Oktober 2006 beim Biergerzenter an der Stad Lëtzebuerg schaffen, ginn ech déi Coursen zu Namouer elo mat menger Assistentin, dem Geneviève Barthel. Et bleift ze hoffen, datt déi Coursen nach weiderhi bestoe bleiwen, well mir hunn net grad vill Studenten do sëtzen an et ass wierklech keng Selbstverständlechkeet, datt eng auslännesch Universitéit hir Diere fir d'Lëtzebuergescht opmécht. Et gouf awer net nëmme Positives an deene leschte Wochen an de Lëtzebuerger Medien iwwer mech geschriwwen. An engem Artikel vum 16 Mäerz 2007 huet dat lëtzebuergescht Satireblat Kreepche behaapt, ech hätt meng nei Plaz bei der Lëtzebuerger Gemeng nëmme grad de Relatioune vu menger Grousstatta, der CSV-Europadeputéierten Astrid Lulling ze verdanken. Well dat einfach net stëmmt, huet meng Grousstatta an hirem Videoblog dozou Stellung geholl, wourops de Kreepchen eis op enger hallwer Säit mat Karikatur eréischt richteg an d'Zaang geholl huet.